Oyibo. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo ighẹghe o, oima. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo ighẹghe o, oima. Gha dee. Iwe ne u rherhe rre o. Eo, ẹhi mwẹ o. Iye. Iye vbe iye mwẹ o. Eo, ẹi mwẹ o. Ẹbọ ghe wẹ ide, ọ wa to rre nẹ, ọ wa to na, ọ wa to na. Ọghe ọdọ a nọ kie, vbene ọ ta sẹ, a ma miẹn ne ọ miẹn ẹre vbe obọ. A ma miẹn ne ọ miẹn ẹre vbe obọ. Ghẹ nian, a ma fi ekpa, a rhie egbe iwere. Emwi okọ rhọkpa ghi ma. Ne ọ mẹ rrọọ, a i wa ye ugbo, wa ya kọlọ emwi okọ, e ya kẹkẹ ye erhan. Ọ wẹ wẹ ba hiẹn ye. Enodẹ, ọghe ẹdẹ ne ọ rhie okọ ru ma, ma i gbe. Ma wẹ ne ima va ya, eni hia ne ọ wa rre uwu ọre ya rhie ya. Ọ kẹkẹ, ọ kẹkẹ. Hẹ. Wa i khian na ẹ? Ha? Wa i vbe wẹ ọna ẹre na, wẹ i dẹ ne ọ sẹ mwẹ. Ah, iran wẹ gbe. Iran wẹ gbe. Osanobua kpa ẹre. Wẹ i dẹ. Iran wẹ gbe ọse. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Ọ ma o, ghẹ hi ọ ma suọ ọmwa o, nana ẹde. Sumẹ, sumẹ o, ẹhi o. Sumẹ. Eo. Ima oniyo, ima oniyo. Eo. Ima oniyo, da ẹvbo mwẹ tama mwẹ wẹ. Eo. Ima oniyo ẹgbo ni, rhunmwuda vbene I gha rẹn mwẹ ẹgbo ni, I gha yo. I ma he dia rrie owa, wa kọ vbene I wa ya gbe egbe mwẹ wa. Ima oniyo, ima oniyo. Enise, wẹ gidi ebe ne u tama wẹ wa gbe egbe wa, u ma wẹ ne u ye ẹgbo, u de ne u ye tama de ma kha wọ. Ya wa gbe egbe mwẹ wa, ima oniyo, ẹgbo ni ọ ka gbe, eo, ẹgbo deghe deghe, ima oniyo. Osague, ima oniyo, ya wa gbe egbe mwẹ wa. Emwi ne ima kpa eva. Osague, ima oniyo. Onise, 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 ne ọkpa sunu. Efiafiama ya gba okhe wẹ, Onise. Ima oniyo, ya wa gbe egbe mwẹ wa. Ima. ni yo. Iwe ide. Iwe ide. Iye. U bẹghe ne agbọn mwẹ. Iye, u bẹghe ne agbọn mwẹ nia. Agbọn mwẹ ọmọ khua. Agbọn mwẹ ọmọ khua. Osanobua. Iye. Ah, enikaro. Enikaro, mu ma ye. Iran miẹn ọmọ egbe ọkpọkpa. Iran miẹn ọmọ egbe. Ẹo. Ẹo, ye. Ọ sunu nẹ. Egbe wọ mẹ. Ẹo, iye. Ya na wọ mẹ ne ọ balọ mẹ. Ọ balọ mẹ egbe. Mẹ ne ọ fi ọmọ balọ mẹ, ọmọ wẹ ni ye. Iye. Ukpa ọkpa, ukpa ọkpa. Ẹni na mẹ gbọmọ ọmọ ba ya, ọmọ ọkpa, ọmọ ẹfa. Ọmọ ne ogie, ọmọ ne uwa, egbe mwẹ ọmọ khua, egbe mwẹ ọmọ a, e ya miẹn vbe egbe, e ya miẹn vbe egbe. Osanobua ne ọ tua. Orhiọn mwẹ ghẹ ye vbe fọkpa I na rhie abe, iran na gbe mwẹ ọmọ. Baba, arriọgha ne ọ khẹke ne iran kpọkpa. Arriọgha ne ọ khẹke ne iran kpọkpa. Gha dee o. Iwe ne u rere rre o. Ọse, wẹ na miẹn wẹ ọrẹn ne ọ ma rẹn ma dẹ, ọ na zẹ ima ba iran ni rhie ẹgbo. Vbene uwẹ tae na, ọkpa mẹ di, wẹ ne iran rẹn wẹ ima rhọkpa ma rẹn okpia. Ọghe ẹmwata, mẹ ma rẹn okpia. Mẹ ma rẹn okpia o. Ẹhẹn. Vbene ọrẹn na zẹ ima ba, mẹ te wẹ vbe rẹn okpia nẹ. Vbene I kherhe sẹ na. Laghe vbe odọ vbe kherhe sẹ ọe. Ghẹ, ne ọ wa di mẹ vbo. Mẹ rẹn ọsẹ rriọ wẹ, ọmwa ne ọ la wẹ ẹgbo ni, ẹ miẹn uhunmwu ya ladian. Ẹgbọn vbe imẹ vbe orhu. Eko ọkpa ẹrọ ne imẹ a jọ ẹvbo na, imẹ na werriegbe rre. Ẹgbo ne kherhe ni. Ya je ẹgbo ni, I ya rre mẹ khin ya rre. A rre evba, emwi ya mu wan yi. Ọ wa mu mwẹ. De ọmwa ne ọ mu wẹ ba na, de ọmwa ne ọ mu wẹ na. Ọẹn, uwẹ obọ ẹka ma hia ya khian. Ọ viọ ne ukhun ni ima egbe na. Vbene u ta na? Ọ viọ ukhun ima egbe na, ima ni miẹn odẹ, a mu ẹwẹ da. Gele. Iya! Wẹ a rhie mẹ ye ke, orhu orhu oda, wẹ a rhie mẹ ye ke. Ọ wẹ ne wa ladian uwu ẹgbo. Ọ yọ na. Yọ na. Ọ ma do kha vberriọ. Imẹ mwẹ na, ẹmọ ghi rre mwa. I wa rrie owa, ya wa vbe yẹn mwẹ ne iran la ẹgbo. Iye nọ ni, wẹ ke ne uwẹ rria, ne u na na vbe yẹ. Wẹ ke ne u rrie. De iye ne uwẹ mwamwa na? Ẹgbo nọ na, ẹgbo ma rrie. Ọ ma o. Ẹgbo nọ na, ne ima vbe miẹn, de vbe miẹn mwẹ ẹgbo ni. Ọni wẹ mu, emwi ya mu ohan yi. Na ere wẹ wa vbe yẹ o. Ọ ma. Azẹkpọ sẹ mwẹ. E o, ẹgbo ma rrie ẹgbo o. Wa ya ma mwẹ emwi, u ma ke ne u rrie. Osanobua. Eo, ẹhi mwẹ o. Iye. Iye. Ọ te ru ni yo, eni biẹ mwẹ ke irẹn ma ru ni yo. Sokpan ọkpa nọ, ima na jo, iran wẹ te egbe ma ọ khian gbe ẹvbo. Ọ na miẹn ọkpa si vberriọ, irẹn jo, irẹn jo. Ọghe imẹ ne ọ rrọọ, ẹ na miẹn wẹ, kha mwẹ ba osunu rre ukpo. Emwi ne ọ kan ẹvbo na nẹ ye, ọ na vbe ya kan ọse mwẹ kue. Emwi ne ọ khian ta vbe sẹtin vbe ya zọ, ya wa zọ. Mẹ tobọ imẹ rẹn wẹẹ enikaro gha ye ẹgbo ni, gha sẹ owa. Mẹ ọ khian ka sẹ owa. Ẹtin enikaro gha sẹ owa. Mẹ ọ khian ka sẹ owa, mẹ ọkpa ọmọ okhuo ni ye mwẹ, mẹ ọ khian ka sẹ owa. I ma ru khọ na te a wu fo. Ya sẹ owa. Ya sẹ owa. Ẹtin enikaro. A ma rre nẹ, a rre nẹ. Mẹ ne ima ọkpa eva, I vbe esi vbo na. Eh? Vbe a tọ wẹ, ne a gbe ye ne ọ ma ọkpa eva igho. A wa gbe ẹgbẹ mwẹ nunu. Kevbe nunu, a gbe ẹgbẹ. Iye wa okpia, ya okpia, ya ije mo si na yọ mwẹ gbe. Ọ ma. Okhuo tota ye kọkpa, okhuo tota ye kọkpa. Okhuo tota ye kọkpa. Eno mo ko mama sẹ mwẹ. Ọ ma vberriọ. Eno mo ko mama sẹ mwẹ. Ọ ma vberriọ. Enikaro ne ọ zẹ ruẹ, iran ẹvbo sẹ ne iran na zẹ ruẹ. Iran vbe su wẹ yo, iran vbe su wẹ rre. Isẹ, iran su ma. Iran su mwẹ rre o, iran su mwẹ rre, ọ sẹ okuo. Enikaro. Ọmọ, unu wa gie nọ. Orhue. Baba. Ide. Aro o. Bakọ, u rhie o. Ire, tie. Oyo. Kua. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, de okhian na ne uwa khian yo, u ghi lahọ vbe nẹ. Irẹn wẹ wa bun ne I khian, e ya ru emwi ne ọ ma khẹke. Iyo, baba. Ẹgbo ne u rhie na, ẹgbo odogode nọ. Agbọn vbe emwi ọ khan ya miẹn egbe. Ma miẹn eke ne u rhie rre, u mu aro yọ. Iyo, baba. Ẹvbo ne u khẹ, baba. Ọbokọ, baba, emwi wa da mwẹ. Rhie ẹmwẹ vbe da mwẹ nẹ, sokpan ọkpa nọ. I yayi wẹ u gha ye ya rere. Isẹ, baba. I gha ya gu enikaro guan. Uki ruẹ ne ẹgbẹ mwẹ, iran gha su ruẹ rre, gha su ruẹ rre. Isẹ, baba. Ne ọ ma da ne ediọn ne ediọn gbe. Eo, iyẹkpẹ ku uwa ghe ediọn mwẹ. Ọ khẹrẹ ma vbe otọ ghe vbe ẹghẹ imọ. Eo. Ayo na vbe rre, kevbe a wẹ mwẹ u ghi lọghọ mwẹ o. Kevbe a wẹ ogun u ghi lọghọ. Ukpikhian vbe ọghe mwẹ ghi lọghe o. Eo, kevbe a gie mwẹ ghi lọghọ. Eo, ghi vbe otọ eni na khian ẹbọ. Wa la, wa ghẹ gu mwẹ sẹ mwẹ ẹbọ. Eo, ne ọ ma sẹ mwẹ ẹbọ ghe vbe ghi dee. Emọ wa doi, okhian ne uwa rhie na, ẹ i ne kherhe rhunmwuda wẹẹ, ọ gha lọghọ ekhuọkhuọ, ọ gha lọghọ ẹbete, u mwẹ sẹ egbe uyẹnmwẹ ne ovbi iye ne ọ ya aro miẹn. Ọgbẹnẹ gha lẹ, ẹmwẹ vbe gha lẹ, sokpan wa ghẹ gie udu uwa khu edunmwu ọka rhunmwuda wẹẹ, emwi eso rrọọ ne uwa gha dẹghe, ọ gha susu ye uwa aro, ọ suẹn mwẹ, wa i yerre, ọ wa rrọọ ne uwa sẹ. A gha fi iyeke egbe, iran fi iyeke egbe ọmwa kere, iran fi iyeke egbe otọ, a viọ owẹ. Vbe ọ rhirhi gha ye, ọ rre ba rre khọ, oya, a ya si mwẹ ọvbọmwa, rhunmwuda wẹẹ, emwi ne vbe dida vbe, emwi vbe, emwi ne ọ miẹn eke ne ọ ke suẹn, ọ vbe miẹn eke na khian na vbe mu otọ, ọ vbe miẹn ẹmwẹ fo. I ma gue o, u danmwehọ mwẹ. Okhian na gha muan, a gha yo, a gha rre, ọre ọ wa ta tobọ. Wa ni kẹre ni vbe lele ẹre okhian na, wa ghi lahọ wowo, wa ghi danmwehọ ẹmwẹ ne ọ vbe ta. Rhunmwuda wẹẹ, yẹn, ẹre ne ka ozẹ, ọ khian mu enọ wan ya viọ uwa rrie okhian na. Ogie ne ọ viọ ọmwa khian, ẹre ọmwa na muan ẹnrẹn katekate, ogie ne ka ozẹ. Ọ gha wẹ ne uwa ghẹ ẹre, wa ghẹ ẹre, ọ gha wẹ ne uwa ghẹ da, wa ghẹ da. Iyẹn ọ kevbe aguan ọ, ẹre ọ gbe ọmwa sẹ ogie. Wa ghi yerre wẹẹ, etẹn, erha kevbe iye, iran rre owa, ọ ghi sẹtin vbe ye emwi sẹ uwa, uwa ghi rre vbe ẹmwẹ nẹdẹ. Vbe ọ rhirhi gha ye, ọ rre ba, ọ rre khọ. Ọ ma wa yin ima wẹẹ, emwi eso khian sunu, eso sunu, sokpan ọ rhirhi gha ye oya, a gha si mwẹ. Wa họn a? U ghi lu ẹwaẹn ruẹ, lele ekhọe ruẹ. Kemwikemwi ne ekhọe ruẹ ghi lu, wa mu ẹmwẹ na dare. Ẹgie mu ruẹ sẹ vbene ọ zẹ vbene otọ ruẹ gha ru, ne u miẹn da ma kọ ọmwa. One. Agbọn vbe ivbi khian ya miẹn egbe, Ekwomisa o. Agbọn vbe ivbi khian ya miẹn egbe, Ekwomisa. Agbọn vbe ivbi khian ya miẹn egbe, Ekwomisa o. Agbọn vbe ivbi khian ya miẹn egbe, Ekwomisa. A khian ya sobọ ye egbe o. Ogbo i ghẹghe o, o ima. Ogbo i ghẹghe o, o ima. Gha dee o. Iwe ne u rherhe rre o. Eo, ẹi mwẹ o. Iye, iye vbe iye mwẹ o. Eo, ẹi mwẹ o. A sobọ ye egbe o. A khian ye rhọvwe ka ye ni a ya rre vbe erriọ, kpẹko ni, rẹ khian wa rrọọ. Imẹ te wa mianmian, mẹ rhie ye gha gie iran. Vbe na ye na, na khin mẹ gbe wa ni na. Eni yọ. A wa khian rrie egbe khian vberriọ. Vbe mẹ wẹ iran rrie evbare. A wa mẹ vbọ. Ovbi gele kha wẹẹ, vbene iran ma na rhie ebe ke Asegho rre, a mwẹ emwi ne a ru. Ọ ma gele sẹtin tota ye ukpẹko. Ta ye evbare yeye. Ma i ta ẹre na. A khian nene owa emọ na gie ne iran ya lele. Gele ghe o. A miẹn erriọ ne ọ wẹ ma rre, a do legbe gualọ orhu iran vbe ne ọ khian vbe gie a khian. Ẹvbo ma fo vbe a dọlegbe gie ọvbehe. Ọ na sẹ na wẹ ne a gha le erhunmwu, ne I gie emọ ya fẹ, a le erhunmwu ya sẹ ka ne iran miẹn wẹ iran yo rre. Deghẹ ọ ya ba. Enikaro wa lahọ, wa lahọ, wa gie iran yi ya rere. Wa lahọ, wa sẹ iran yo rre. Ẹ, vbene ima khin wa do aro vbe ẹvbo na. Ẹvbo na. Ogie ghi rrọọ. Enikaro. Ọ gha ye otọ gha rre. Isẹ. Wa khian ne I ya yin ekhọe, ẹdẹdẹ wẹ emwi rhọkpa. Ẹdẹdẹ wẹ emwi rhọkpa. Enikaro ne ọ suẹn a khian ọ suẹn rre. Isẹ. Isẹ, enikaro ne ọ la wowo, emọ ni vbene iran ya khian, ne ya ye ya rere. Isẹ. Ne emwi rhọkpa ghẹ ru iran rhọkpa. Isẹ. Isẹ. Gie uwẹ na ro iyo na. Ha? Ọ zẹ ne I na ro ẹre, ọ ghi mẹ vbo? A mu ọmọ gie ẹgbẹ yi. Esi osi. Esi osi ogieva mwẹ. Wẹ a tọ wẹ mẹ ghi vbọ. I ma zin egbe. Osanobua vbe enikaro na, ne ọ gie ọmọ ni ẹgbẹ ẹrinmwi, ọ vbe gie ẹgbẹ ẹrinmwi. Isẹ, isẹ. Emọ ya fẹ ni rhie ẹgbẹ ẹrinmwi, ne I ya ye ya, ne iran ya. Isẹ o. Emwi ne iran ya gualọ sẹ ẹgbẹ ẹrinmwi, Osanobua, enikaro ne ọ ke odaro nian, ne ọ rhie emwi na nene iran. Isẹ. Ne iran gha die owa vbe gberra. Isẹ. Ne iran do vba vbe ibian, oghọghọ. Isẹ. Isẹ ne esi osi vbe iye mwẹ, ọ khin ọ mu ọre. Ne ọ rhie irẹn ru emwi dan, irẹn ọnrẹn emwi ne ọ ya, irẹn ọnrẹn emwi ne ọ ya sa. Ma i miẹn ọre ima ya sa. Isẹ. Ọmọ ni vbene ọ ya jọ erriọ ọ ya rre. Isẹ. Ọ sa mẹ miẹn wọn. Ọkpọkpa mẹ ọ levba mẹ, ovbi mwẹ re nọ. Vbe ọ biẹ, ovbi mẹ re vbe nọ. Ẹgbẹ ẹrinmwi ni, ọ ye ya rre. Ivie, Ọnisẹ, Ọnisẹ, Ọnisẹ. Ẹdo. Wa ma do ghe ni ghi ye. Ẹdo. Obele fozi guẹnẹ o. Ima yo ghẹ ghi lọghọ mwẹ o.